Welcome to Jukebox Hello Mellow with me, your host Mima Hutapea. Walaupun temanya mellow ya, tapi semoga aja mood kalian gak lagi mellow, tapi kalian happy ngelihat wajah gue ini di Music TV ya guys. Nah buat kalian lagi galau, gak apa-apa, tetap rapat aja. Karena daripada galau sendiri, mendingan galau rame-rame kan sama gue, ditemenin sama playlist Jukebox Hello Mellow lagi. Makanya jangan kemana-mana ya, stay tune selama 1,5 jam ke depan. Nah oke deh kalau gitu, tanpa berlama-lama, sebagai pembuka Jukebox Hello Mellow hari ini, gue akan puterin lagu Someone You Love by Lewis Capaldi yang sukses bikin gue jadi sedih nih lagunya. So, check it out guys. Okay guys, that was Rose with Gone ya. Kerennya lagunya dan emang sih kalau Rose menulis lagu tuh kayaknya dalam-dalam ya liriknya. Nah, dari Rose kita akan beralih ke Rizky Febian dengan Merelakan yang bakal diikuti sama Nicki dengan Split dan ada juga Ziva Magnolia dengan Peri Cintaku serta Astrid S with It's Okay If You Forget Me and last but not least ada James Away with Hopeless Romantics. Enjoy. Back on Jukebox Hello Mellow with Mimi Mautape ya. Dan baru aja kita simak ya Shawn Mendes dengan It Will Be Okay yang dirilis 2 pekan setelah dia mengumumkan bahwa dia putus dengan Camila Cabello. Oke, sekarang dari Shawn Mendes nih kita akan beralih ke lagu dari dalam negeri. Ada Nuka dengan Krelate, serta ada juga Shana Shannon dengan Rela, dan ada juga James Arthur featuring Josh Francesi with Lose My Mind yang bakal diikutin sama Raisa dengan Cinta Sederhana. So langsung aja nih kita mau dengerin video klip berikut ini. Hey guys, guess what? Gak kerasa udah 1,5 jam Mima nemenin kalian semua di Jukebox hari ini nih. Hopefully episode kali ini menghibur kalian ya. Dan semoga aja buat kalian yang lagi sedih atau lagi mellow bisa jadi happy kembali. Karena ingat aja bahwa it will be okay, everything is gonna be alright. If it's not alright, it's not the end. Okay guys, thank you so much for watching our show. Now, Yemi Mautapea signing out and I hope to see you again tomorrow. Bye-bye!